Өркүшү президиумунун шилинде үзүрүгө 15 суроо чыгарылган. Өн кайгы тарткан 3 суроо. Улардын бирси кызлардын сурастырарынан палгалышты. Шондон ал бул суроо жасагыс көнүн билип алар үчүн референдум эртерибизге шарир. Мандыгандырлык тогузга өнөтүн жемненерге базы асканык немес акча керек. Ага хузур референдумда хадида 11 улустун 50% аралызырга керек. ХКСда сагын пулу ондой көрүлүп барган. Шошонда бирде хурудыгылар жок, шыйлык тогазыгылар тузунда сурастырып алырга шарир. Бул ондойна президиум шилинде шарыды бастылар. Мандык закон хазында Кейбірге үз субъекті алып барған. Хонжық регионар аны аларға темнен челер. Сұрыстырық салтыры орындағы пос устаныс органарына оға тұзы болар. Прай Россияда мини-опросичі хайдық пістің социальный программалар тоғын жалар тоғын мен жаларынды шейбірге алты или шейбірге сегіз сұрық вот кім хака статтың кізілері мені беде квартиры там квартиры шершелер вот андах мини опрос тоже может быть керек по муниципалитеттер вот олардын сурок тоже көп ноза 2015 жылдан сыгары көп хадыл туралардагы шуктыгчылар чексе тыктык үчүн төлөпшөлөр ше квартирада шалгызан чуктап жаткан 810 частыр база ананда улугшуну бу төлөклөрдөн позду базарга Шурт кодексиндер андык алзы кири бизерге шөптөн сыханар хазна думасынын депутаттары. Мына мындай законопроект орту, если вот 810 частых вот кызылерге, ну, хайди тирге. Ну, төлөбестер бу капитальный ремонт ха. Мен сагын жам андык законопроект керек. 2015 жылның ұрғық айынан сығары Россия зар ұшшадың, Евросоюз қазналарынан, Канададың, Австралиядың, база Норвегиядың ағылған астымықты үрті біз шыңнар, алай пасқы ондайынан шуқ еді біз шыңнар. Амды пылап алған астымықты шуғық онықтық сөбірлерге, шубығы кірген кізлерге болызық ондайынан пері біз тұрарлар. Қазнадуымыздың мұндық айлынысына өркүші президиумы қозылды.